Аспыт үйе уыстык тоғы хонусыларгар ғылы тоғылу сағана. Джон үйін санатын ұғыннаран жекерген экономиката доходы бұғыргүргер, төхі күз болбыт ұлыстағы ала сыйла түмсі тәрелебіті бұйыл сайын отут сылын туалар. Бұ түмсіне илән сағалаан тәриен күн бүгінге дейрі салайы сылджар, жанқадын әлеген ұлықтоғы Мария Михайловна шарина болар. Мусорин, блин, кеннин, дети, которые хотят кордах, лохтота, уста, он уйдет, барта, барахатир, будулар. Дионор, уйдет, дан, уйдет, битер, он кент туттабан, мин Аллаха, мы лотери бипитан, уйдет, кент туттабан, он махтанаман, барлар, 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 махтанаман. Сайт это рухаен, сайт это рухаен, ден, этинг, нахпам, махрабан, он, блин, бидро, весло, на свесте, беги, бары, каз, бити, тергегер, Кёпунук бар булуктах, муна дурубе мунуга дейн бар булуктаты, онын рабын барагыты. Тарки аты дөжек күнен устын, оғылыр сендер украсын янар сендер қаянда бар булуктаты аны бұн. Аласылы бей түмсенбіз мұстабыт, мұстам мұнан тоқ тибеті, өсі токыны қайбы дебі, барын әректеті итлаған білем марамыд, біреме ототыламыд, ол нады бет, бұл нады бет темін ұнтырылсамыд, белей бет. Қолы бұл көрді сылының Марта Кюк был такпит, тогулер, мутради. Он курдун был Кюк пар был дано, кидро это еще было. Он не был спортивным, он накаян надо эти кидлетилер. Это было надо лагателер. Он бие он уже тором барах пти ханы был. Бұқұрды құлуыз қаз бірден әлектергер ала сұйылы түмсі бірділі әлекегінен салаятчыланан үләлілер. Ол құрдық жабыл әлекер Валентина Николаевна Свешникова түмсіңі үйлән салайын үләліппеті бұйыл сүрбе үхіз сылы болла. Күн бүгін түмсіңінен отутыл бар, арас жарықтақ жонмұстан сүбе ама берсен, кем ұғырот, кем қағайстыба тұтан олырыр. Валентина Николаевна бәйті ұғырот дәлейін олырдыр, қылынан байынан жарықтанар әбей құрғоқ берер. Мен бірінші 1919 жылдан тығылын сиегер республикадағы сиеске, бастығы сиеске делегат болын бар бұтым. Ол кәнеттен болғана келен барамын, жоммын сәргемін түмәмін бұ нәлекпер туғыра ұратыны келдерер сұлтын, туғыра атын сүйрәні келдерер сұлтын, ол сиеске көрбіппін, істіппін кепсен, жону түмән кепсен барамын, мана ала сұғылы ден түмсі тәрібетім. Онна Шарина Мария Михайловна манна бихе улус путугар ала сылын котунете, кине сүбетнен аматнан бартын терибиппит, бастан ыңраммыт сүбелеппиппит, кайдак тоқ болоқтагайден. Онна отучыгал кирбите, бастакы сырыга онна бейбит ызнустагатибит. Ол кеннеттен боллагана де бу үйнәйлеринен мас олордуутунан жарыктанан барбыппыт. Жиңнен бу ала сыыла ден кайдак тоғой ден ыйытар боллакка бу аңардас тугунан жарыктан мат. Аңардас бу чөлөлогунан. Сүрінден чөлөлогунан жарыктан. Онтон чөлөлог ден боллагана бу аргы табак наркотикере болбатак. Бу именно бэ продукциятынан оңорон тахарар продукцияны нан ахан сен витамин агастарынан ахан экология бүтін тупсаран үчөй аялкага жан үйнәйі үйнәрен сүйхас көрен истен ол ахын ахан онна тен оғырот ту кеңник тенитаққа бұ оғырот витамин агастарын ахатаққа кехи дұрубай болар дейін. Онтон мен сүрін сылым туға әті. Бұ нехелекпер қайдары чөрілуғы тарқатамын, қайдағары жонлару үчөйге кераға тарды бұт кейден. Ол инеттен бастан бәйбіттен сағалабытым тергенмер оты мағы үйіндерін. Онна туға әдәр үтчеті инекеге қолыр үчөйге ұғуян дейбі көрдік. Сөп, оннатын бе ала сылынан сүрде қалбаған ұрбықпыт. Құраққа барамыт бәтіншіскай сааттан арас мастары атылағын келер әтебет. Онна жонлар бұн мен күлейдетер әтем соттуға, сотту музейігар, онна седақ иделяқ жонлару жонлар күтті көрсүйер біт. Құраққа керемет музейдарға жар біт, театрға жар біт, айылқаға сәджан біт, серастыр біт. Итінді құрдық сағаламыта бігі үлі біт. Бұ әпшестіміне үлі бәр, меқа күйіз көме болар бұ кергенім Петр Васильевич. Кіне бұ үйнәй үйнерер бәр, бұр бұн
кини белем нетти. Онна осайнан поддержкалыр бу киһети ниен колор ол репетицияга ген бардык. Буна осайнан олом тохары бу культура лехете болам мен күннери түннери үлеле хатим булла ди. Онна бартер бу Петр Васильевич поддержка болан кыттан бете сүччәкә каһаннак быйыл кинигәтә таксыбыта. Онна баллагана туа спортсмен. Ага, тустуга спортмастер кандидат олиһин баланы биһе оголор бу ценнер битеми бары спортивный олоғынан олор оллор. Сахабыт сера бай хара тыдыгар эмтэх отмас үнен бу билинге хамсык да турар кемигер уапсай дробияны тутуп сарыга туттуллар от элбэгин үгүз жон билер болуктакыт. Бэбит айылгабыт маанылан берсер отун махын бесыйттан сагалан күһүн коют отмас хакдар ердылы үрген Галина Романова сылар гитче оголорун сеннерин утак даганы барын даганы оңорон күндүлүр. 2018 жылдан Галина Романова жөгетинен Валентина Свешникованын бай хары тыбытыгар үйнөр арас эмтех оттору мастары элбек материаллардан, пособиялардан, интернет сетимиттен Казбирди от суолтатын үйрөтөн туокка туттулларын тухалагын билен сылаксын кумуяллар. Комуйбут отторун Галина Семеновна таз банкаларга каппагар быстан баран карайар. Сорок отторун тоңорон карайыкка мие сөпөбит. Тонногуна бир да эмтех эңемтиетин сүтер Амбастан болана бу сас келлегене тит маспыттылдар ди. Тит маспыттылына гана биге амбастан маны комыя бу тит туга мутукчата. Мутукчата денер бола ди мутукчата. Бу бесыйттан хагалан атырджак ыйгырдылы ыс витамин муньылдар бу. Олиген болан хайшыгай бу витаминнах, хайшыгай утагон руакка шеп бу мантан. Оны тенге болан сынкага ихекка шепе бит. Төбе сүрек бир бир ырыларыгар эритматизмге ме ихекка шеп. Онтан жасагалан эми атын конуу себеккелери үмбүтүнөн баралдар. Колобро бу суорот отоден тысяч челистник ян учалыта. Бу куртакка тухалак и сырытыгар, агыр баганы көбүтерге, геморройга, котургуяга, аллергиялак кейен сөп, уна анемиялак кейме иен сөп. Ага, дальше боллагына бу мен бу калары чича хотун сөбүлүмүн. Бу чича хото боллагына бихи терге хабитиге үйнөр. Улатчугас. Кихи тепсе жер бото. Ол гынан баран же буна тухалак от. Бу от болан сөтөлгөчүгө, баран китте жөңөчүгө. Баранхайальный асмала жоңгышыгай, онна диабет тақтырға. Оны тағана хамы сүрінден, мен бүлір отым туақ үйес бүйер, онна ити қабаққа бар кумаға онна тағы түйерер. Бұна ха шүгай от. Оны теңе бұллағаны бұл же тоқпытын қомы ебіді. Қатың бес үйін сағатыгар, қатың туға тақсар, ұтарқаты дейін. Бұл қатың ұтарқаты бұллағаны бұлы тоқтақ, сыланы тағарар, оны бұл мейі үлетігір наға жүгей қолыбыры түйейге, ұмнуған болуға еңін олы сүшігей. Маны бұл аттымия барытын көйнерін еғ дозатынан элбәгіттен спеккен барды онық тұтығылдар бара болалақ. Оны тағынан болыны бұл кехі сірейін тірейтін тұпсарар. Қолыбыра әм қомыян барыңын бұл сәтті он бірғаннағы спирге көйнерін барыңын сүректі әжіні сүректігер ехтерін сөп. Оны болығаны тымныйыға, оны болығаны жа туақ болуға. Кыржыға тұхамай кыржыға тұхалақ дейін. Барытың қомыян ағалан барамыд бейгі күлік серге қаятар дағаны қатарабыд қасты күніңістеді. Оны болғана әргеті әжіңмі қатарабыд. Маңды қатарабыд, оны жол қатаран барамыд бейді әбіт. Сәк онтан бұл күхіннары бұл банкаларға қайығытта? Аға, тоға дейді қаятар дағаны қайығастақтыр қайығастақ, кені тұйнықтақ, сен бір банкаларға қарайығын, онында бұл маңды күмағы хекке қарайыққа сөп. Онтан атын қаппақтақ ең хеккен қарайдақын әңен білеген қайтарды кені салғынан тұйнынады. Кеге қайтарды иммунитетін тұқ күрдіқтақ бұлады. Олеген болғаны мен тұқ түгін туарағын қомай бұдым. Бұл ұлыс туғалақ дейханы бұл иммунитеті үрдетейге. Маның бұл әме көңерім бәрін ебіт. Маның тоңыран кәбі әған
морозилка тоңарын кебеген, оны ылаңын, кыра-кыралан, көнерінгін еген. Оны теңе болғана бұ дөліхен туға бар. Дөліхені бейтін ылан әме қатаран барын әме бұ үс витамин болған де. Бұ маны болғаны әме сыл ұстата көнерін әме еге жақынады. От болғаны әме бейті туақтақ. Ән ұлындағыны бейге қоры әме әме ағаяқ күн әбітті. 5 күн, 7 күн неделі әбіт, әбітер 10 күн әбіт. Ол көрдік бұ оттыр мастар әме болғаны ихер кемнәхтер. Әме көрдік әбіт. 5 күн хиях бүтін сөп, 7 күн хиях бүтін сөп, 10 күн хиях бүтін сөп, онтын сыйнянан барам бұд әме қос келем бұд әме тоқту түйен барын хиях бүтін сөп. Нәхілейк әпшестіміне үләтігер олығыр ала сығылы түмсі көқті өқтік күттар. Ала сығылы түмсі бігі нәхілейк бітер, түгінші 99-99 сылақтан тәрілін үләлі сылжы, тәрілігіттен салаятшынан үләлір. Бігі нәхілейк біт бұчатта Саха республикатын культуратын тойгына Сешникова Валентина Николаевна. Ала сыла тон сүйөһү, сылгы, огро тахан үннерен бэ продукциятын үннерен ахан таңнан олорор жаллар деп күрдүктүм сүйлөрө. Аны таханан сүрдөк, көктөк, чөл олого тутухар, Нәхілекпіт әпшестіне үлетігер қанда тұра-тұран турбат ұзалар. Түмсүйігер оты тұғал бар. Ала сығала түмсүй сылын айы бие әпшестіне сірдер бітер бұ тұқпыт геройдар бұт сквердарын, оғауыт плащаққатын, себеккінен сайынын кергітәділер. Оны тағанан Ара сотоннақ үйіне әйбілі мастары еген ағылан олардуынан жарықтан алылар. Негінен нәхілекпітер көғырды үйлетін үшөйті күгіталар. Валентина Николаевна культура әйгітігер үлләбіде 36 сыл болды. Кені бейгі ветерамыд. Кені күрутын күлу білетігер күғалдан бейгі күйіз көме болар. Мұна арар бапуростар бұтығыр сүйбе ама берер. Қағанда көмеға кастават. Біреген дағаны драм күрхуғы, ала сығылын, сиерінен өрігі күрхуғықтарын иілен сағылан үйтір. Бейгі кені еқі мақтал бұд мұңырығық, дұрауғай болдың, санабыда сатаны тұрдың, кені олығы таптығыры үләттен қамнастан құттамада бейгі әдір жоңға қолы бұр бола тұрдың.